ตะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตัตถวะมยาเสกังทายวิสัทธานิจุกัมมังโมมุจฉังมาเสมะทิมะเมอะเถนเตมะทังวะมะมุจฉังมาเสจินัยเณญเสยเสโลญะปันโลมะนะสะมะมุจฉังมาเสဘတ်တော့အဘဂတိစတော့ဘာတော့ဘုံထိပ်ပြီးခဲ့။ကောင်းငယ်ဝကြဘဖြစ်တဲ့တို့ကြောင့်စာရအဘဂတိစတော့ဘာထုတ်ပါဆိုင်။ဆရဘဘဂဆရဏပရိဟာရဘဂပရိဟာရလေးချက်လုံးပြည့်ပြည့်စုံစုံပါနဲ့။တသမာထုတ်ကြောင့်နိဒဒံတော်နိဒဒတ္ထောတွေဝသင်္ချံကိစ္စတိဒါသမာထုကြောင့်နိဒဒန္တောနိဒဒတ္ထောတွေဝနိဒဒန္တောနိဒဒတ္ထောရွေးသွားနေသင်္ချံရွတ်သည်ရဖြစ်သောကိစ္စရိယာဤဒါတသမာနဲ့တရားရေးထားတော့သောအဖြစ်ပရိဟာရဝကြဖြစ်ဒီတသမာနေရာမှာအထပတ္တမထုလိုက်ရင်သရဏဝကြဖြစ်အထပတ္တမနိဒဒန္တောနိဒဒတ္ထောတွေဝသင်္ချံကိစ္စတိနေတာတန္တနေတာတထခြားထားပြီးတော့ထုတ်ရှိတဲ့ခြားထားပြီးတော့လမ်းနဲ့ရှိတယ်လို့သာလဲရတ္ထအစောအသည်အဖြစ်သို့ရောက်တယ်။ဒါဖြစ်လို့ရောက်တာလဲလို့မေးစရာရှိတဲ့အတွက်နာတံပြုပကတ္တထာယဆရဝကြကိုမိတ်နေတာ။ရန်တော်များအတွက်လေးတောင်ရှိတဲ့တောင်ဝဲကိုဆောင်းပြီးခေးသွားကြတယ်။ဣရဒံဘုံနဲ့တံဘုဖြစ်ကြောင်းဖြစ်တဲ့တောင်ငယ်ကိုဆောင်းပြီးတော့ခေးသွားကြတယ်။ဣရလက်သလီတောင်ငယ်စသည်များကိုယူပြီးတော့လဲခေးသွားကြတယ်လှည့်လည်သွားကြတယ်ဆိုတော့အဲဒီလက်နဲ့များကန်ဆောင်ပြီးယူတဲ့ရန်တော်များအတွက်နေတာဒန္တာနေတာတထခြားထားပြီးတော့ဒုရှိတယ်ခြားထားပြီးတော့လက်နဲ့ရှိတယ်လို့မဆိုသင့်ဘူးမဟုတ်လား။ဆိုသင့်ပါတယ်ရွယ်ချက်ကနာတံပြုပကတ္တထာယတရားတွေကိုညင်စေဖို့တပြတ်ဖို့ဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့မဟုတ်ပါဘူး။အဲဒါကြောင့်မလို့လက်ထဲမှာဒုရှိပြီမဲ့နေတာဒါနလို့ဆိုနိုင်ပါတယ်။လက်ထဲမှာလက်နဲ့ရှိပြီမဲ့လည်းနေတာတထလို့လည်းဆိုနိုင်ပါတယ်။ယမ္မနာဘေကုကတ္တရာဒဏ္ဍဝါဒါနာကထံဝါပေပလိကံဝါကေတဝါဝိစရံဒီရှိပိုင်ဝါကြောင့်နာနုလေသွင်းပြီးတော့စရကဘောကဖြစ်ရေနာနုယံဘိက္ခုကတ္တရာဒန္တံဝါဒန္တကထံဝါပိပလိကံဝါကဟေတဝါဝိစရံတိအထကတမနေတာဒန္တောနေတာတထောတွေဝသင်္ချံကိစ္စတိနာနုနာတံပြုပကတ္တထာယဟောတိတတမ
Nida dando, nida tato dewa, denjang gesedi. Dari apa kali seroga itu bangguji birabe. Lima tawa kapu sajian dapat, manida ya coba namu nanu nama taka tambah kendi bisa. Ya suami lejat, nama ni mahot ni ada kira. Dari tawa wadai ke, bangun jaya. Kange wajago abogadi sroga thobo. Kange wajago abogadi sroga thobo. Nadu yambeku kada dandawa dandaka dandawa pebeligawa kedawa wisarandi. Chagadama Nida Dando Nida Dato Dweva Dinjang Gisadi Nanu Nadan Prupagata Daya Odi Dadama Nida Dando Nida Dato Dweva Dinjang Gisadi Dinjang Gisadi Sojaniya Manedaya Tabanamu Manedaya Tabanamu Nanu Nama Chagadama Gendibya Lyozwa Melija Lyozwa Melija Ganga Vajare Mave Amebhya Gondam Jivesa Dumbani Soja Kange Vajago Sianija Dabagabo Sajabo Kange Vajago Sianija Dabagabo Sajabo Shintrakara Siyya Siyyadi Nida Dendro Nida Dendro Dhriwa Dinjang Kisadi Bhuta Vajabhyam Nida Dada Nida Tata Vyadale Khoati Akshito Shyavihu Suramuye Yehanadodhi Ajin Nida Shita Awe Golaga Ajin Dhamu Golaga Dhani Dhamu Gopya Javyeta Bego dange wo do laga Ajin le deli dange wo do laga Dwali ya ya ne Song yu ja gong yue Le le ja gong di Maho ba la Jindo che ba le ye Abhe ja Nida dhenda Nida tada huye da le ye Khoati abhyeto Yaiyu Swabhadani Ito Siyanija Tavoga Bosani Vien Mipashiyue Tuhamego Pichara Mulota Chakra Siyadi Kange Vajago Medari Dhebega Dhebega Kange Vajabhyam Yandodhi Lirang Siddha Tawinko Lagam Dhamuko Lagam Vatani Dhamuko Pyacham Siddha Dhangeko Lagam Lathali Dhangeko Lagam Twali Yayanai Sangyu Jagoye Lele Java Gondali Dho Lirao Siddha Dhamwe Sashidhi Robo Dabhada Dadawa Robo Nyinse Jinye Jyonga Twali Ayanai Sangyu Jagoye Malele Jachinja Nida Denda Nida Tata Uyue Dalaye Khoati Abhyeto Jyao Ihu Soati Hulo Nida
ဒါနိဒာတထောက်ရေးသားလျင်ခေါ်သည်ဖြစ်သောရောက်ယူစလန်သည်ဟုလို့ကံကြံနေဘယ်နည်းတရားထမနာမှုနာရဏမထာကတ္တမကံဒီပြလျောစာမေးလေကြခန္ဓာအဘကတိစရကထုတ်ပုံကိုကြည်ပြီးတင်လိုက်တာအဲမှာမေဘောဆံနဲ့ဖြစ်ပြီးဟာရဆိုရင်နှမျိုးရှိတာအဖြစ်ပြီးဟာရဆိုတာကျန်စီယာဘကကျန်စီယာဘကအဓိကလူရင်တော့ကြဖြစ်ပေမဲ့စောရကဘကကြည့်မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါ အဲ့ဒီအဖြစ်ပြီးဟာရကစောရကဆရာမနေ့တက်တဲ့စကားပဲအဲ့တော့စောရကဘက်မှာလဲစောရကဘောကနဲ့စောတနာလို့နှစ်မျိုးရှိတဲ့နှစ်ကစောတနာဝါကြကစောရကဘက်ကကြည့်ရင်အဓိကလူရင်တော့ကြဖြစ်နေပြီမဲ့ကျန်စရာဘက်ကကြည့်ရင်မနေ့တက်တဲ့စကားရပဲအဲ့တော့စောရကပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့မနေ့တက်တဲ့စကားရကိုသိကျင်နေဆိုရင်ကျန်စရာဘက်ကအဖြစ်စကားရလို့မှတ်လိုက်ဒီမှာအဖြစ်စကားရကိုတတ်သမ နေတာတန်တော်နေတာသထောတွေဝသင်္ချံဂစ္စတိဒီလိုထုတ်ထားတာအဲဒီစောရကဆရာမနေ့တက်တဲ့အဖြစ်စကားရကဆရာနေကြကျန်တတ်များမှာကြဒါထပနာဖြစ်လာတယ်အဲဒါကြောင့်တတ္တမနေတာတန်တော်နေတာသထောတွေဝသင်္ချံဂစ္စတိကိုကံပြီးထပနာထားယံပနာဘေကုကတ္တရတန်တော်ဝါတန်တာကထံဝါပေပလိကံဝါဂေတဝါဝိစရံတိဒါကတော့ အဘကတိစရကမှာစရကဘကအဖြစ်ရေးထားတဲ့အတိုင်းနံပါတ်နဲ့ကျန်တတ်မှာလဲအဘောလာဖြစ်တယ်နာတံပြုပကတ္ထာယကတော့ကျန်စရာဘကအကြောင်းပြအဖြစ်ပရိဟာရဘောကအရာရှင်တော်ကတော့ဆရာသည်ကံငယ်ဝကြနိုင်တတ္တမနေတာထံတော်နေတာသထွေဝသင်္ချံဂစ္စတိဟူသောဝကြအဖြစ် နေတာထန္တာနေတာသထဟူရေတာလျင်ခေါ်အပ်သည်ဤအဖြစ်သောရောက်ဤဟုဆိုတော်မူ၏ယဟန်တို့သည်အကျင်၄တောင်ရှိသောတောင်ဝဲကိုတော်၎င်းယံကတရတန်တော်ဝါနေတရားတိုင်းပါပဲအကျင်တံဘုကိုတော်၎င်းဝါအကျင်တံဘုကိုဖြတ်ချောင်းဖြတ်သောဒါငယ်ကိုတော်၎င်းအကျင်လက်သက်လေးဒါငယ်ကို၎င်းယူဆောင်ကြကုန်၍ဟေတဝါ လဲလေကြကုန်သည်မဟုတ်ပါလောဒါကိုဖြောင်ပြတော့ရံတော်များအယက်လေးမျက်နှာလှဲ့လေသွားလာရ၌လက်နဲ့မျိုးစုံယူဆောင်၍သာလှဲ့လေကြသည်မဟုတ်ပါလောဘာလက်နဲ့တည်တော်ဆိုတော့ဒီမှာဝါဒရာသုံးလုံးနဲ့ပြတယ်ကတ္တရဒန္တလက်နဲ့ဒန္တကထလက်နဲ့ပေပလိကလက်နဲ့သာလျာယာယမလက်နဲ့မျိုးစုံယူဆောင်ပြီးသွားရင်နေတာဒန္တနေတာသထလို့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေမဆိုသင်ဘူးတရားတော်တွေမဆိုသင်ဘူး စရကဘကရံစီယာဘကတော့သုတင်းပါလေရွေချက်ကနာတံပြုပကတ္ထာယသူတော်ဘာတို့ကိုညင်းစေဖို့တပြတ်ဖို့ဆိုတာမဟုတ်တဲ့အတွက်ရွေချက်နှလုံးသွင်းကိုကြည့်ပြီးတော့လက်ထဲမှာဒုက္ကင်ထားတော်လည်းပဲဒုက္ခထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပါလက်ထဲမှာလက်နဲ့ကင်ဆောင်ထားတော်လည်းပဲလက်နဲ့ချထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များပါရံတော်တို့ဒီအကျင့်၄တောင်ရှိသောတောင်ဝေကိုတော်၎င်း အကျင့်ဓမ္မကိုသောလကောင်းဝါအကျင့်ဓမ္မကိုဖြတ်ချောင်းဖြတ်သောဒါငယ်ကိုသောလကောင်းအကျင့်လက်သက်လေးဒါငယ်ကိုသောလကောင်းယူဆောင်ကြကုန်၍လဲလေကြကုန်သည်မဟုတ်ပါလောရင်းသောဖြစ်ပါလျက်အဘဲကြောင့်နေတာဒန္တာနေတာသထဟူရတာလျှင်ခေါ်အပ်သည်ဖြစ်သောဇောပါဒနီဤသောဇာနိကြသာဘကဘုဆာနိဖြင့်မေးဖွယ်ရှိ၍ထိုမေးကိုပြကြတော်မူသောထာဝရဆရာသည် ကံငယ်ဝကြကိုမိန်တည်းကဲပြန်တက်ကြဗျာကံငယ်ဝကြကိုပဲကြည့်ရှင်တာကရာဆရာဆရာသည်ကံငယ်ဝကြ၌အရှင်တာကရာဆရာဆရာသည်ကံငယ်ဝကြ၌တသမာနေတာတတော်နေတာတတော်တွေဝသင်္ချံဂစ္စတိဟူသောဝကြဖြင့် နေတာတန်တာနေတာတရားဝေသာလျေခေါ်အပ်သည်အဖြစ်သောရောင်ဤဟုဆိုတော်မူ၏ယဟန်တော်သည်အကျင့်၄တောင်ရှိသောတောင်ဝေကိုတော်၎င်းအကျင့်တံဘူကိုတော်၎င်းဝါအကျင့်တံဘူကိုဖြတ်ချောင်းဖြစ်သော
Ajin Tadali Dhaghe Vodalaga Yusam Jago Yue Lele Jago Di Mopala Sindho Pshibalaya Apeja Nida Danda Nida Tata Uyue Thalaya Kho Adi Apshito Jau Iyu Soya Bhadani Ido Thiyani Ja Thabhaga Bhosa Nibhye Me Vashi Yue Toya Me Go Pshijara Mulodha Athagara Sinyadi Kange Vajja Go Mendari Kange Vajja Go Mendari Dukho Dada Linnara Sarana Janda Bhaga Mena Thapana Bhyam Devo เสนาการเสียมยาสาวยาดีธรรมโมสิยานันดามเทติบาลีรานัยนิดาดันโดนิดาตัทโธไม่ดอมุอิหอดอมุอิจันเนจังยาเรียกองลงดูดูเวปีอันนับบะเนตโตนำนับบาลีตัทายะวิจิวพิเศษสังสัมบาวิดาโสจารยาตัตตาดีเห็นตัดดีอเนนาดีตัทังอุดาปองสานัยตัตตาดีเห็นตัดดีอเนนาดี ตาเดาตาบ่งแสนไอตาเดาอุตาบ่บีในแผ่นนาตราดีวาสนามีตาดีเห็นตาดีอเนนาอุตาวิโจวจาดีวาสนาธรรมีตาเดาทาบินสีดีละกาเย็นเซจิน กริยาตะกะติละกาวาสนาเหตุญีญีวาสนาเหตุโกทรัพยะเตตอิติตระติวาสนาเหตุโสระกะญีญีเสจังเนียวเนียวเนียววาสนียะจะรอคาเววะจะโกจิยะเอจาสะทะเมตวะดันดา เลี้ยงสิ่งเราดังเวกุชันทาบีรอตาบังบีอวัดเดตอุบังกระนั้นจันเนธาลเนสาวสิ่งเราสาวมาตมยาตัดดานังวิเหตนาบาวาโดตัดวามยาบุญเซนิสตัพยาจังเชลุตัดทาลุสุเรสระกงลงบาดังลุเลี้ยงสิ่งเราดังเวมาจวนโดทวิตวาดันดาลองส่งโดตาบังบี ตัดวาระก็ยินเสียงนิสสัตพยาจามเสดตัดดานังวิเหตนาบาวาโดท้าสาสิตาและนั้นสาวุตระดีวาสนียามีอิลตัวอุบากรณะแก่สุจาเยสเจงกริยาตะกะดีละกังตัดดาระท้าบิสิตีละกังวาสนาเหตุมีอิยินเสจิงกริยาตะกะดีละกังตัดดาระท้าบิสิตีละกัง วาสนาเอโดมีเยวาสนาเอโดโกทรัพยาเดตอิติตระติวาสนาเอโดโสระกามีเลราสีตอโดมาจินตอโลจงตอตัตตวาโลโกยินเสจังเสตตอทาสาสีตอ และเนสาวุตระติวาสนียามีอาวุธาสาสิตาปริยตระญาติวาสนียธรรมีวาสนียธรรมีนานิจจะดันดาบุโกสิบังวาสนาธาบีบังวาสนาธาโกวาสนาดิสกาเวบังวาสัยปริยะกะเนกิดาจันดาเนดันตัทธาตัจจารปริยะตระ เนกิดาตัทธาการยิวจาโกจิแม่โสจานิธิยดีเนกิปียดีเราเล่าเลยที่มาคิปียดีเราแผ่เราถ้าโอมาเนกิดาเราฟังนะนิธิยดีเนกิปียดีดีนิฮิดังโสจานิธิยดีเนกิปียดีดีนิฮิดังนิฮิดังตัทธา Jena-di-nida-ta-tho-udha-bho-dha-nay
kovine benadradi vasanami nida dhatta jina uta vijo vajati vasanatami nida bho dhatta bho syaya bodo dinaga nida dhatta ya chata adhita Lidam Sita, Toma Jinta, Tasa Sita, Lanae, Shahita, Yangoya, Sita, Yangoda Madrane, Yangoda Madrane, Kongune, Vididana, Vididyabhibhi, Sajinta Bandagati Laga, Vasana Idumi, Ye wasana idungo, Kramya dada, Idi dradi, Wasana idung, Doragami, Chada adida, Lidam shida, Roma jida, Dasa shida, Lene shida, Yangora maradi, Wasani yami, Nekaita tata sashita priyedra myadi vasani yathami. Sashita priyedra myadi vasani yatha. Now nida danda dva saito duvame. Nida danda yena di nida danda yena damani na gadame na ladva. Ajayang gadama di nida chata avida danda dhauti. Atisi irida damato jang, nida dando, nida danda mi i. Nida dando, the bovine vanadra divasana. Nida dando, yena, the vijavaja divasanata. Nida danda, the bovi hi damabo ya. Chata abida doi. Shahuda in ya bo ya. Shida yahangodama darane. Kongone with it, and now with it, the abhivian sachin dambandagadi laga. Nida bho, danda bho, cha inya bho do di laga, vasana hedu mi i, yin vasana hedu gotomya dada ididra di, vasana hedu zodaka vira, cha da avida doshi da yangodama dada di, vasaniya, nekaida danda sashi da vriyadra nyadi, vasaniyata, iya, okay, jane bho di soja vya huju. Kadrata dhando, kadrata dhando. Kadrata dhando, kadrata dhando. Kadrinawa dhando, kadrata dhando. Dhanda dhodhane, kado, jaukhan, kathan. Dhanda kathan. Dhanda kathan. Iya, nabaledra. Now number ma. Kajivaja down in the Baba Miyabha Hibyan Yue. Baliramye. Tambankanem Kadawa. Nida dandago. Nida dandada. Nida datago. Nida datada. Down in a nekeda dandago. Nekeda dandada. Nekeda datago. Nekeda datada. Tambanjara. Valiramya Mayama, Valiramya Na, Bhagavad Doro, Tathaka Doro, Bhagavad Doro, Tathaka Doro, Jibira, Bhagavad Doro, Tathaka Dada, Sadi Bhyan Lo Dada, Bhagavad Yama Vime, Valiram Sada Goji, Valirama, Bhagavad Lema Bhav, Tathaka Doro Lema Bhav, Dhamanogara Malu Vepare Adva, Valirama Bhani, Dhamanogara Malu, Tamanada Gaudamata lo tamaka. So, Tamanada Gaudamata ga ihuye na vedo jang nida dandada we. Tamanada Gaudamata ga ihuye na vedo jang nida dandada we. Bhavada bisi nai tamban. Bhavada bisi ga tambandi. Dhamanada, Gaudamata ga,
ရင်တော့မှကျွန်းတော်ဒါသာရှိတော်လက်နှောက်အဆောက်ကူတော်၎င်းအာဒါယရှူ၍အဝတ္တနာတော်မဖြစ်တတ်သည်ဤအဖြစ်ကြောင့်အဲဒီလိုနဲ့ကိုပြည့်စုံစုံခေါ်လိုက်မှအဝတ္တနာတော်ဆိုတဲ့ဟိဘုတ်ရဲ့တံပံကမောလာတဘာတော့ကိုညီစေခြင်းကြောင့်ငါဒုက္ခတော်၎င်းဒုမကျွန်းတော်ဒါလက်နှောက်ကိုတော်၎င်းရှူ၍မဖြစ်တတ်ဘူးဘုဒ္ဓလည်းမေးတော့ အလေးတော်မှာရှိတဲ့သမဏောဂေါရမောအဲကြောင့်အာဝတ္တနာတော်ဆိုတဲ့အဘောရဲ့ဖြစ်တင်သောတမန်ဆိုရင်သမဏောဂေါရမောကိုသမဏတာဂေါရမတာလို့တမန်ခါသမဏတာဂေါရမတာကဤရဲ့နာမည်သောကြောင့်အာဝတ္တနာတော်ဝယ်ဘာဝတာပစ္စည်း၌လို့ပြောရအောင်တပစ္စည်းတရားပါလားဟုတ်ဘာဝတာ၌လို့ပြောရအောင်လဲဘာဝတာလဲတရားမပါဘာဝတာလဲငုံနေတယ် ကြပစ္စည်းလည်းငုံနေတယ်အဲ့ဒီငုံနေတဲ့ဘာဝတရားနဲ့တပစ္စည်းမှလမ်းဆက်ကျင်နေသောဘာဝတပစ္စည်း၌သမ္ပံကျင်နေသောဘာဝတပစ္စည်းနဲ့ဘာဝတရားတို့ကသမ္ပံဒီသမဏတာဂေါရမတာကဤဟူ၍အနံပင်သောကြောင့်အာဝတ္တနာတော်ဝယ်ကျင်နေသော ဘာဝပစ္စည်း၌တံပံကျင်နေသောဘာဝပစ္စည်းကတံပံဒီတနေ့သမဏတာဂေါရမတာကတိဟူရဲ့နာမည်သောကြောင့်အာဝတ္တနာတော်ဝယ်အာဝတ္တနာဟုသောဘာဝရောဂတံပံပုံ၌ကတ္တာအာဝတ္တနာတော်အာဝတ္တနာဟုသောဘာဝရောဂတံပံပုတ်ကကတ္တိဖြစ်ဖြင့်စာဤဘာဝတရာနဲ့ဘာဝပစ္စည်းတည်းမပါတဲ့အတွက်ဘာဝတရာမှာတော်၎င်းဘာဝပစ္စည်းမှာတော်၎င်းလို့ တရားဆိုပြီးဆက်လို့မရဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ခြင်းနေသောဆိုတဲ့ဝိသေသနာပုံမှာဆက်ဆိုကြသမဏတာဂေါရမတာကဤဟူ၍အနံပေးသောကြောင့်ဓမ္မနေတာဂေါရမတာကဤဟူ၍အနံပေးသောကြောင့်အဝတ္တနာတော်ဝယ်ခြင်းနေသောဘာဝပစ္စည်း၌သံပံခြင်းနေသော ဘာဝပစ္စည်းကသံပံတိဒါနိဓမ္မနေတာဘောရမတာကဒီဝရနာပေသောကြောင့်အာဝတ္တနာတော်ဝယ်အာဝတ္တနာဟုသောဘာဝယောဂသမ္ပံပုံ၌ကတ္တာအာဝတ္တနာဟုသောဘာဝယောဂသမ္ပံပုံကကတ္တိအပြည့်ပြည့်စေ၏ ဒီဖြစ်ပြန်စာဤနာခဝေဝကြဧတသတ္တဝတ္တံသဗ္ဗံမိအဝတ္တံဥပကရဏတတ္တနံဝေဒနာဘာဝတောတတ္တံဒီဝိရိတဘာတတ္တံဒီတထာဝေဝိရိတဘာတိယဤဘာကြောင့်နော်ဆိုတာတတ္တနံဝေဒနာဘာဝတော တဏ္ဍာန်တတ္တဝါတို့ကိုဝိရေတနာဘာဝတော်ဉာဏ်စေကြောင်းဤအဖြစ်ကြောင့်တတ္တဝါတို့ကိုဉာဏ်စေကြောင်းဉာဏ်စေတတ္တလည်းမဟုတ်ဉာဏ်စေခံရတာလည်းမဟုတ်ဉာဏ်စေတတ္တဆိုရင်ပုဂ္ဂိုလ်ရဉာဏ်စေခံရတာဆိုရင်လည်းနေစေဉာဏ်စေမဟုတ်ခံရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တတ္တဝါများကိုရဒီနေရာမှာဉာဏ်စေကြောင်းဆိုတာဘာလို့ ဒနယတုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လိုက်ရှာသဗ္ဗံဒီအဝတိတံဥပါကရဏံတဏ္ဍာန်တတ္တဝါတို့ကိုဝိရေတနာဘာဝတော်ဉာဏ်စေကြောင်းဤအဖြစ်ကြောင့်တထံဒီတထဟူ၍ဝေရိတဗံတရားဤဉာဏ်စေကြောင်းဖြစ်တဲ့အရာတို့တွေကပါလဲဆိုတာတဏ္ဍာန်၄တောင်ရှိသောဒုက္ခတမေတဝါထားခဲ့၍သတရေယဝေဒနာဘာဝတော်နဲ့ဆိုင်တော့အဲဒီ၄တောင်ရှိတဲ့ဒုက္ခ တတဝမြားကိုညင်းစေကြောင်းမဟုတ်ဘူးလားလို့မေးရင်ဟုတ်တယ်ဟုတ်ပေမဲ့နေတာတန်တော်ဆိုတဲ့ရှင်းပုံမှာတန်တာအရာ၄တောင်ရှိတဲ့ဒုက္ခကိုယူပြီးဖြစ်တဲ့အတွက်ညင်းစေကြောင်းဖြစ်ပေမဲ့၄တောင်ရှိတဲ့ဒုက္ခကိုဝိရေထနာအရာမယူရတော့တန်တန်၄တောင်ရှိသောဒုက္ခတမေတဝါထား၍သဗ္ဗံပိအလုံးစုံလေးဖြစ်သောဒုမကျွန်းသောအလုံးစုံအဝတိတံကျွန်းသော
Upakaranam jāsāsita sa'ūgho Tathandi tathāhuye Vairidhā bhāntiya ī Saya vietna bhava dhamma vietna sure Pāvayoga tambhaṁ paune yadure Tabhaṁ vi uvādita upakaranam dhambhogho Tabhata vi uvādita ta upakaranam dhālo Sari vipata dhyandita mākha Imajara vihetana bhava dhore, vihetana dharana, bhava dhara dhyasi. Bhava dhara dhyasi ro, vihetana bhava bhuga, dhamma bho. Tari bhava dhara sa dhyasi miya vunla gheme soya na, vadrepshita. Vihetana bho, bhava bho, tu nam jama, dhyasi le dhata. Ho aparunga yogede avadana dole idabho daime. Avadana ne daya sume soye avadana bhava do. Avadana bhava do lu abhyesan sotin liyane bhava drago chevi pyotha lu dugo bhava brahmbo bhava lo bhava lu ma. Imajara jeneda bhava visi ma. Lobya visasya manuro bhavadra daya ipa. Tavadabhi uvati tata upakaranata ka ihuye nabhita jyam vetana bhavadra ve bhavahuta nabhuna. Tavadamali, tamasura nabhu. Bhavahuta nabhuna tambang. Bhavahuta nabhu ka tambandhi. Jani, tavadabhi uvati tata upakaranata ka Diyuye na veda jyam vihetana bhava dhava vihetana huda bhava yaga dhamambhunai vihetana bhava huda bhava yaga dhamambhulu lulu ya yavu vihetana bhuga kaliya shire bhava bhuma sayalu bhava dhamba tumabhara bhava dhraga bhava bhyasimya asa Siyao la de mula yinkhaṁ bau. Vajā dhema sundhva mula yinkhaṁ bau. Uma gota bhao gotaṁ suja bhao gota nvāyī. Bhao apshiti gotaṁ nvāyī apshiti. Gota bhao ka vijyo vajyā. Gotaṁ ka bhobhinaipana. Gotaṁ sura bhobhinaipana mācara. Tābhyasi sāyao la de dva. Vijyo vajyā dhema sire bhavadra ka jīvīyā. Imara di bhavadra ye nago mwekhaṁ bhi hōme bhavadhyasi mashire adhva bhavadra daya shinira. Arajamala tamam bhagu sasade kama daya shinira bhavadra mālu bhyobhirosa. Tavadavi uvati tata upakaranata ka ihuye na beta jang vetana bhavadove bhavahu vetana bhavadove bhavahuta nabhaunai dhambam bhavahuta nabhauka dhambam dijani. Tavadavi vati tata upakaranata ka tiyuye na beta ja vetana bhavadove vetana uta bhavayaka dhambhapunai kada vetana uta bhavayaka dhambhapukka kati yipsipya sa'i yasi malayasi nepo ima bhavadra dayane bhavadra dayane sutare dra vetana bhavapukku tingkweka ina dua bhavlin pshetvara Dhaningkata mukhinla vedra bhava daya jyamu mokcha bhuma Vijyo vajya dhengu jive vira mokcha bhuma Tata vengka lenye nabong eti mye Kamipun longsen jesi soyena nabong le Kamuye cha dhabi si soyena eti le Harilo mokpene Dhabi si le mabahu dhabi si le mabahu Dhra bhava daya shime soyena bong le Raya vietna bhava sura pokale bhava dhra daya shire adwa เลี้ยงพิมพ์เยอะเนี่ยป้องเลยนู่นมาสาธเดชขามาเลยได้ยินเสียงเรื่องบาวัตรามาพิอสัตตัมบัมเบเรขาเกศจารย์ตาบตาบีวัดเดตตาอุบากรณตากาอิหุยเนี่ยเบโดจาวตาบตาบีวัดเดตตาอุบากรณตากาอิหุยเนี่ยเบโดจาววิรณะบาวัตรเว Bhava-huta-nabhau-nai-dambha-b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 hava
Vadidata Upagranataka Diyuyana Bidhaja Vijana Bhavadrava Vijana Udha Bhavayoga Tamambonai Chaitra Vijana Udha Bhavayoga Tamamboga Kati Adivin Sai Kati Adivin Sai Na Vedita Bhangu Haipi Nyuesa Haipi Amalwene Tiyai Balodhiya Dale Tathandi Tathalo Diya De Bhagu Tathalo Diya Dale Lubyam Mela Tavambi Vati Tang Upagrana Palamamla Dautang Vima Chwene Dasa Yita Lanna Sa Udo Tathalo Diya De Tathiyya Daga Tavambi Vati Tang Upagrana Chenere Tavadabhi Vati Tata Upagrana Thalo Vep Tavangka Tambangkan Nachasa Vatijala Kesa Jale Tavadabhi Vati Tata Upagrana Thaga Iyuyena Vidoja Virita Bhattave Bhavadabhi Sinai So Tavadabhi Vati Tata Upagrana Thaga Iyuyena Vidoja Virita Bhattave Bhava-dabhi-sinai-dambha-bhava-dabhi-siga-dambha-di-yani-dabha-dabhi-vati-tata-upa-grana-taka-go-yena-vita-ja-virita-vata-ve-virita-va-udha-bhava-yoga-dambha-bona- Kemba Virita Bhavuta Bhava Yoga Tamamboga Kami Adivyan Sai Kami Adivyan Sai Nakanga Vajama Visran Niko Hekyan Sotulalwa Nai Kalupyan Visran Tata Durero Veku Veku Nansa Veku Nanga Doi Vyena Vidoja Veku Nanga Doi Vyena Vidoja Visra-tata-ve Bhava-tabhi-sinai-dambha Bhava-tabhi-sika-dambha-di-yani Vekunanga Chodhi-yena-vidhaja Visra-tata-ve Visra-tata-udha Bhava-yoga-dambha-bona-kata Visra-tata-udha Bhava-yoga-dambha-boga Kati-adhi-bhyan-sai Kati-bhyan-sai-bhi-yan-nanga-ma Nau-nanga-kone Danda-gata Sula-yakaru Danda-gata-ga-danda-dharana-gata-hu-sula-ya Danda-gata-ga Danda-dharana-gata-hu-sula-ya Vana-lopa-niro-ti-ni-bhi Dharana-bhoko-chi-ve Danda-gata-hu Yobhi-vadi Danda-gata-vadi-ga Danda-gata-vadi-ga Danda-gata-sirinaka-vadi-hu-sula-ya Vana-lopa-niro-ti-ni-bhi Sirinaka-bhoko-chi-ve Danda-gata-vadi-hu Yobhi-vadi Danda-gata-vadi-hu Yobhi-vadi Danda-gata-gata-mu Vadi-ga Peko Dham Dhamu-ne-dhasra-galu-dhasa-dhle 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 Sirinagadra-chi-janay Dhamu-gopsa-jam-sita-peko Dhamu-gopsa-jam-sita-dhangi Sajam-lo-na-lopan-niro-di-ni-bhyan Lekanga-sirinagadra-go-chi-yue Danda-gata-vadi-hu Yobhi-vadi Dara Thakarare-ma Daya-mu-pa-mu-pa-pa-li Asur-gata-gah-kata-da Dabhya-sipin Kata-ga-kata-de-dabhi-sipin
Yiyaka Tadadahu Sololaya Vana Vigara Nirodi Nidhi Adantago Chat Adantago Tadalinjai Bhyu Adantago Tadalinjai Bhyu Tadabhisigo Tadabhisigo Bhyu Kanai Avo Adantabhyu Yue Kachau Yogi Vadi Kachau Yogi Vadi Yansu Kachaka Kandarata Vyasivya Viyaka Kachaka Kandarata Vyasivya Yogi Yaka Kandarata Usololaya Adrantago Dvanavikara Nirauti Nidhya Adrantago Tadalenjaibhyu Tabisigo Tawambedyu Kanai Avo Aradabyu Yue Kachau Yogivadi Kachau Yogivadi Nabhikrika Tvamula Sepoja Piyya Pala Ika Vyasinna Dvayas Piyya Phalika O Sololaya Ndwala Vyabhalika Ka Piyya Phalika O Sololaya Pebhalikaka Piyabhalikau Sololaya Vanaloba Nirodi Nidhi Yavuchi Vanagama Nirodi Nidhi Adrita Dvipo Palayue Pebhalikau Yogivadi Pebhalikaka Pebhalikaka Piyabhalikau Sololaya Vanaloba Nirodi Nidhi Yavuchi Vanagama Nirodi Nidhi Adrita Dvipo Palayue Piyabhalikau Yogivadi Nidha Dhanu Nidha Dharma Nidha So Nidha Ga Nidha Ga Nisheshita Chare Chabhi Siddhi Yogiyaka Nijatahu Sololaya Vana Vikara Nirauti Nidhi Thago Habyu Aho Ibyu Yue Nijatahu Yogivadi Yogivadi Nathandaka Tridaka Vyasivya Viyaka Tridaka Tridaka Vyasivya Yogiyaka Tridakao Sololaya Tua Dadon Dadon Igo Chilaya Tridaka Vyadara So Tridakao Sololaya Tridakao Sololaya Onagama Nirodi Nidhya Chachanai Negaila Vanaloba Nirodi Nidhya Kavisigo Che Vanavikara Nirodi Nidhya Negaiko Vaganda Najibyu Yue Nandau Yogivadi Nandau Yogivadi Daya Karasen Bala Yendita Mabendulani Yandai Terima dadan ibyang, yabare iyasa, shika dadaya kraya krama negaila. Dara negaiko wakanda swetcha, naka kajibyasi bofida dwa che tanda vi. Now tata, so tata ka tata tata vyasi vya vya ka. Tata ka tata tata vyasi vya vya ka. Tata hu sololaya. Chachanvanavikara nirauti nidhya Chachanthago chabhyu yue Tathau yogivadi Tathau yogivadi viya namakhaan Namnabhase dhimadandaya Mibhima uratayi lirangvamana shita chau Nadhikala nanyira Ileta aanyyote nidhantam nausire dhomyakule Nadhaya yuya lendo chunjyakma Tathaya jara kawivajama vyodharene Kizimavritai lirama manasita dhoma chenda sabbo Dharashita
ရင်းသောညင်းဆဲရာ၌အခုညီအထောက်ပံ့ဖြစ်သောဒုံမကျွန်းသောဒါလနဆသစရှိသောအစဥ္ဒောတိလကောသောဒီပနဝိဘာဝမိညင်းဆဲရေညင်းဆဲရေတ္တပဒါဒုက္ခရောက်သောကိုယ်အတွက်ကြောင့်ဓမ္မသတ္တေသောယံပန္နတိပါဒကံထမ်းရောက်ပါရင်းသောညင်းဆဲသည်
Yin zhe khan ya da bhagu dada varu sinye dhukha yao chin. Mimi adra banari bada gan thai chin deyeno. Deyeno thao thao. Adhanu vada be, pranu vada be miyane yondwe ya chin. Dhuva de dvara kule na jana zhe dho chin ma. Tari dhana jana zhe go yin khan mira ma. Mimi ya magamu ko ayam jumira kogosa webri darapse. Dari pita kogosa webri darago adanu wala velu ko. Bahon jang aleo kantam dune duga luzo lumai kudu kodama palo lolai dasa pranu wala ve. Nyaga wangbi chuna jara janda ve vidwara yabri ve. Nyinza kaya da pako da dava roi kose nama sinye jen. Nyinza da da pako do I banari badakan chai chen. Adanu wada be pranu wada be miyane jondwe ya chen. Yamalo nai abe dhokri do yao ya chen. Sashi do juriya sasa di nubhava mi ji. Tujya jen. Vetna bhava do ve heta da ya. Vedana bhava do ve heta da ya. Nyinza da do. ปกโรยตนะนายินเสดโตอเชยอาภิญญิโตโธตะปะจะโตโธตะมุสะโตปะโกยุยโธโธตะปะจะโตโธตะมุสะโตปะติโกระทายิบาวะโรธะระตะมีญินเสขะยะโต Mobwado Tadawadodi Aramana Vibhavami Nisadado Pogo Idadanai Ayonita Mnadikara Adadama Davana Asasido Chaunyado Dilagam Da nyinze ya nai aku anyi chaubam pjeta Jinto nyinze ya nai aku anyi chaubam pjeta Jinto nyinze ya nai aku anyi chaubam pjeta Choma jinto chasa shito Nyinze Sa uro di laga Chasa shito sa uro di laga Ojibana vibhavami Jino nyinza dhati Nyinza kanyato Tadavaro itananai Kusainapa siyajin Nyinza duadra Panadi badakan traichin Adhanuvarabhi Pranuvarabhi nya Jondriyajin Tamalo nai Pedogarito Chayauchin Sashito Churiyam Churiyasasati Nubhavami Sashito Churiyasasati Nubhavami Iya Namada say Chivajale Pita Okay Now Yama Sajaya Bhauda Tadana Sira Dachadu Bhauda Tadana Sira Dachadu Bhauda Tadana Sira Dachadu Nadu Nadu Nadu